Маша. Дикачу буьйсанна олхазарш молуш шай, Супьян. Цкъа лаьмнашкахь хьа къум беаний ахь? Ломайл ахь беаний хьа къум? Иштта хьа къум бууш. ХӀара бац шуна кӀай хьа къум, хӀара хьанар бу Ӏаж ду, хьуна дамех бина Ӏаж хьа къум. Иштта ду, хьуна хьал ма ду вайгахь. Алал. Алал, алал. Бапиг ду. Кхин де хьуна. Супьян цӀазамаш. Къайленаш гучугӀур яц, къайленаш гучугӀур яц. Асла, хьа къум буй? Хьа къум ба дӀаеш ду. Вай Ӏаьржа дамах бина хьа къум бу хьуна. Дешхина юьхь де кхаьржина. Ӏаьржа дамах бина. Юьхь ду. ЦӀепам дора хин, аджика ю хьуна. Беца, баьццара бецах яьккхина, Ӏаьржа шай ду хьуна. Ац эш хӀун лела ду? Юьхь ца кер ду суна. Юьхь хӀера ду. Юьхь хӀера дӀаволло кхуза, хьажал, и ду-кх, и ду-кх. ХӀара ду-кх юьхь. Так что. Иштта. Хьажал. Жижиган аба олуш, гал алсам яа уьш бац. Майрца хьаоьцуш вара гуш. Зудам оьшуш яцара боху хьа. Хьажал тӀера оцо дуьйцург. ХӀинца шен бӀаьргаш хьалха яьккхина, керла яьккхина ю бохуш. Ца дегош, нормально. Хьан доттагӀа ба, хӀа? Йо, йо. Тоху тӀейилла. Тахана Супьян чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, Аслан. ХӀара дукха ю, дӀакхоьхьуш йолу хӀара лазар. ХӀокху далахь цхьа хьу ю кхаьршина, юккъе ю. Валла, юккъе. Хьу дина жайн даккха деза, ох, белха дуй. Къуръан деш, деш. Валла, билла дуй, хӀокху чайна Ӏатар ю, я хӀокхуьнан беца Ӏатар хьожа. Просто словами её не передать. Просто дон, вай кха бетошка хьовса, молчу хен, къурбечу хен, ахь олучу хен. Ша тайпа хир ду шуна. Голливуд ван кхоччехь, ас элира, со хьалавогӀуш ваьлла. Собар делахь, боху кхаьршина. ХӀокхо ша балхача ву хьалавогӀуш. Доцца боху, сан кӀам делла хьан вон шиъ хьаладовла. Юха, юха а вахана, тӀеюху. Хьалаварна гӀуда ду кхунна, тӀехь лам хьалаварна. ХӀара хӀинца хӀун ду ма ца хаьа, цхьанна дийца ца дийца. ХӀара дер ду аьхна долу жижиг хин йолу котлет олу кхуьнах дуй хьуна. Вайна къомо хӀун олу хаьа цунна, межерг хир бу олу жижиг. ТӀаккха бакъ долуш дуй хьуна, дӀакхорш ду-кх. Мичахь кхорш ду, аша ма хетта, мичахь кхорш ду, оха дуьйцур дац. Аллаху акбар. Суй бетташ дуй бетах. Я Аллах, Когда? Шай доккхуш дац, шай наоборот, сов доккхуш ду. Шай мер ду вай сарц. ХӀара вайн букъ тӀехь 10 литр канистр мел ю вай шай мер ду-кх. Дера ду-кх. Азла ламаз нийса дой хьаш вуй хьаш? Къилбехь вирзина вуй хьаш. Къилба къастош. Сайна а хьо довзийта хӀара къилба. Эх, машаллах, машаллах. Дерриг дика ду. Дерриг хаза ду. Къаьсттина хӀара банка ю и, къасто лууш. Делахь юха чӀогӀа дика. ТӀаккха, машаллах. ХӀара ши таг вале, яьъна довла деза вай. ХӀара шиъ валахь, кхаьчна аппетит чӀогӀа ю. Туар ду бай ахьа? Валлахь, уьш чай молу кечбелла бу ван ахьа хӀинца. ГӀод юккъалц бен ца юьзна, делахь жижиг даа вара вай. ХӀун дера кхана дуьйхьа? ХӀан, дим жоттан цхьа жим куш, ши куш хилла. ХӀин туьар ю хьуна. Туьар ю хьуна, дукха вахила. ХӀара бетош ца гавна кхера, яккхила. Вайнца хьаннийра ю хьуна, хьа къумма юьхь даийна. Валлахь, хьаннийра юкъа ю элбе. Райбек, а? А? Пеша беттина хьокхам санна хьалабовлуш вай дуй хьуна. Бетта а ду. ТӀаккха вай лекха лаьмнашка а ду. Бакъ ду иза. Дийцарш даккхий ду. ТӀаккха буьйсе ехи а ю. ЦӀе йовхо а ю, чай довхо а ду, йоццуш котлет ю. ХӀокхара хьатоьхна малхо, хӀун болу, малхо, йов болу. Да ма ду. Роберт, Ӏуьйранна вайшимма чай ма санна дац, дуй гӀуллакх? Ӏуьйранна вайшимма чай дика дара. ХӀинца жижиг дуур ду вай. И шовда гой шуна. Кхо чайник мел девлла, хӀинца йоьалгӀа дӀахӀоттийна-кх. Доккхун кхузахь болу чай. Чу хьаьрчина. Ба оцу накъосто. Дийци суна, туьрмахь Ӏар ша дага дийци. Иштта тхан йишин кӀант ву, иштта туьрмахь эли. Ша Москвахь лаьтта чу велли ша. Оцу тхан йишин дийци цуьнга. Просто тхо шиъ вахьа ву. И чӀогӀа дош лелаш кӀант ву. И миччахь, бац, и ву-кх ас вуьйцуш тхан йишин кӀант. А, ба, и дӀакхаьччахь дика Ӏийр волуш, и бродяга ма ву, бах. Бродяга боху, хьалаваьлла ву боху, хӀумаш хилла-кх церан. И дӀакхаьччахь дика Ӏийр. Сугайб, ва алайна, ва алайкум салам ва рахматуллах. Вай лаьмнашкахь ду хьуна, вай болх бина девлча тӀаккха иштта садаӀа доьлху хьуна, оха Москвахь санна ду хьуна, хало ца хьоьгу хьуна, иштта веана Лом-Ӏели а ву хьуна. ТӀаккха Лом-Ӏелас ло хьоьга салам-маршалла оцу Москвахь волчу Амхьаде, массаьрга а ву вежаршка. Мерза маршалла ду. Шуьга, гондахьа балахь вайчаьрга массаьрга салам-маршалла ду. ТӀаккха шуьш хьавагӀа хьаша вийр ву оха. Столицехь ма бо. ТӀаккха аша дӀакхайкхахь бакъ ду, хьеший хилла тхо дӀа а догӀур ду. Чай чӀогӀаниг ду, токх ду. Даа хьена ду, мерза ду, чам болуш ду. Хьал иштта, Аллаху акбар. Герз хьада. Хубай цӀарах дуьйцуш ву я хубай цӀарах дийцал хубай? Юху, дӀавахча аса жоннис жамлаш ца витар. Суьйранна яьккхинарг хьаяккха. Хьайоккхуш, хьайоккхуш, хьайоккхуш. Юху жамлай веа со волчу. Деллахь, Супьян, иштта кхо туьма лур хир дацара хьоьга дахьар. Де, дукха кхо туьма хӀун ю аьлла, кхо туьма дели, туьма дезара шена эли. ХӀун до вала хьан эли? Кхин туьма тӀе дезара шена. Аса элира, соьгахь кхин дац, хӀубай волчу, хӀун аьлла, хӀубай хилла, етт лаьллина хьан вохуш. ТӀаккха баттахь етт бажор туьма хилла хӀубай. Шен етт балош цӀа вохуш, хӀубай аьлла, цхьа туьма лу аьлла. ХӀу, аьлла хӀубай. Цхьа туьма лу аьлла. Ва туьма делча баттахь етт ма бажор.